Tuchun ah hin Pathian bia i ruahṭi ding ka hun thimmi cu Efesa dal hnihnak cang 19nak zawn te cang 19 in 22nak zawn te ka si lai i zaangfahnak te ka PowerPoint te ka van ka tuah piak chih u law cang 19nak zawn te kha Pathian innchungkhar timi te kha tuchun ah van ruahṭi ding in ka van thimmi cu si. Bible a kan min in um si ahcun nan Bible te kha vun kau cio ding in kan sawm hna. Keimah nih awthang ka rel lai i nan lungchung te khan rak rel ve u law. Efesa dal hnihnak cang 19nak in 22nak tiang. Cucaah nannih Jentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he laikhat nan si cang i Pathian innchungkhar chung mi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a kil lung cu Khrih Jesuh kha a si. Inn cu a ningpi in ṭhen luanglang loin hmunkhat ah a dirhtu cu amah kha a si i Bawipa biakinn tling ah a chan a chuahchantu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawidang vialte he Pathian nih a thlarau in a kan um hnawhmi inn ah ser nan si cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Zumtu vialte hi kan dihlak in innchungkhar phun hnih a ngeimi kan si. Mi vialte hi innchungkhar phun hnih kan ngei. A phunkhatnak in innchungkhar cu taksa thi le sa le nu le va sinak in aa pehtlaimi innchungkhar kha kan si. Cu innchungkhar nih cun kan nun hi a thlum alter, kan nun sullam a ngeihter, kan nun ah himnak, dornak, hnangamnak, daihnak a kan pek. A pakhatnak ah cu innchungkhar nih a tlangpi a kan pekmi cu emotional support and compassion timi a kan pek. Innchungkhar um ruangah dawtu, ngaithiamtu kan ngei. Innchungkhar um ruangah ngaihchiat caan ah ngaihchiatpitu, lawmh caan ah lawmhpitu kha kan ngei. A pahnihnak ah innchungkhar nih cun sense of belonging. Hika hmun cu keimah ta a si, keimah umnak hmun a si, kaa dornak hmun a si timi keimah ka sinak, ka umnak, ka ta a si timi sense of belonging kha cu innchungkhar nih cun a kan pek. Cu lawng si loin security himnak innchungkhar nih a kan pek. Innchungkhar um tikah kan him. Chaw le va lei zong kan him. Lungthin lei zong in ruahnak lei zong in khan kan him. Cu lawng si loin social growth learning ti pawl kha a kan pek. Ṭhanṭinak, cawnpiaknak, nunhrawmhnak timi vialte kha innchungkhar nih cun a kan pek. Ruahchannak, a nungmi ruahchannak zong kha cu innchungkhar chungah cun kan hmu. Kawlram a luan ciami 2019 Kawlram ah ka tlung i ngakṭah sianginn ah ka phan Kawlram Rangoon ah khin. Ngakṭah hna ka hmuh hna i kan lung an phanah khi a ngan tuk ah khin ngakchia tete simi ka phanah ngan pipi in hruk a ruang cu thilhrawk kan ngei lo. Angki ka tlekmi lawng te kan hruk. Ngakchia kum nga pa nih kum 30 pa angki kaa hruk. Riahnak hmun hmanh kha ṭha ṭhi an ngei lo. Innchungkhar ngeih lo tikah zeidah cang? Ruahchannak a ngei lo mah ngakchia kha. Himnak a ngei lo. Dawrnak a ngei lo. Hika hmun cu keimah umnak hmun timi kha cu ngakchia kha a ngei kho lo. Sihmanhsehlaw innchungkhar a van um tikah cun cu vialte cu cu innchungkhar nih cun a himter, a hmunter. Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu zumtu hi kan dihlak in taksa innchungkhar bantukin khin thlarau ah innchungkhar kan si a ti. Bawipa mi cu thangṭhat si ko seh. Pathian innchungkhar kan si. Taksa in kan i pehtlaih bantukin zumhnak in Thiang Thlarau in kannih cu kan i pehtlaih i kan dihlak hi Khrih ah u le nau kan si. Innchungkhar ngeih ngeih lo ṭihnunnak te phunthum te phunli te ka van chim ta lai. Innchungkhar kan ngeih lo tikah zei a cang ti si ahcun emotional and psychological risk a um. Loneliness and isolation timi kha a vun ra. Mah lawng umhar umhar tuknak umharnak hnemtu ngei lo, dawtu ngei lo, ngaithiamtu ngei lonak, thazaang petu ngeih lonak, innchu hnem ngaihchiatpitu, lunglawmhpitu ngeih lonak in a hun chuakmi nih khan khuaruah pingpang ah khuaruahnak hna kha a kalpi an ti. Mental illness hna kha a chuahpi an ti. Culawng si loin innchungkhar um lo tikah cawnpiaktu, chimhrimtu, nunhrawmtu um lo tikah an ṭhanning ṭhanning a hmaan lo. Ṭhanning ah social le development ah khan an ṭhanning a hman ti lo ti si. Culawng si loin thil an i tinhmi ah khan struggles, economic struggle, health impacts tiang an ngei. Chaw le va kong ah khan dirkamtu an ngei ti lo. Culawng si loin lungthin lei le ruahnak lei zawtnak nih khan a phak hna ee ti kha thiamsang hna nih innchungkhar ngeih lo ṭihnunnak kha an hun chim. Culawng si loin an tar tik an upat tikah an nun chung tuanbia chimh dingmi an ngei lo. An nun hnawhchan i an nun chung i an legacy, an memory pawl kha Sharenak hmunhma a um lo. Zohṭhannak hmunhma a um lo. Innchungkhar ngeih lo hi ṭih a nung taktakmi a si. Ka cathiang kan vun relmi kan hmuhmi cu kannih cu zei bantuk mi Gentile mi kan nan si ah Judah mi nan si ah ramdang khual kha nan si ti lo Pathian mi hna he lai khat nan si cang. Innchungkhar khat nan si cang ee tiah Cathiang hika hin a kan chimh. Efesa aa van thawknak hi cucaah tikhin therefore ti aa van thawk ta aa van thawk ca khin a ruang kha um. Nangmah le keimah zong hi Bawi Jesuh Khrih hlan ahcun ngakṭah kan rak si. Thlarau ah ngakṭah kan rak si. Pathian he ral kan rak si. Pathian hmaiah ramdang mi kan rak si. Jesuh nih Pathian nih a thimmi hna miphun chungah aa telmi kan si lo. Cathiang nih Efesa nih zeitin a ti ti si ahcun dal hnihnak cang khat cang le khatnak hleithumnak kan zoh si ahcun cuarpar tan lomi kan an si e te. Khrih he aa rak ṭhenmi kan an si te. Ramdang mi nan rak si, theih lomi nan rak si. Pathian nih a thimmi hna chungah aa tel lomi nan rak si. Pathian nih a mi hna bia a kamhmi hna ro tinvo a ngei lo dingmi a tinconak ngei lo vimi a ngei lomi nan si. Hi vawlei cungah hin ruahchannak a ngei lomi Pathian a ngei lomi bantuk nan si a ti hna. Sihmanhsehlaw a van zoh ṭhan a van pe ṭhan tikah cun cu vialte cu Bawi Jesuh Khrih thawngin ramdangmi ngakṭah kha hlawtmi kha Jesuh thawngin Pathian innchungkhar a cohlan a si e ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Innchungkhar ngeih lo hin maw ro co khawh si lo cu. Lai phungthluk ah fapa nih pa nu le pa ro co a si. Judah Judah phunghrim zongah cucu a si. Innchungkhar ngei lo ro timi um kho lo. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah cu Bawi Jesuh Khrih thawngin Pathian innchungkhar ah Bawipa nih amah a fa, amah a fanu a fapa Khrih thawngin a kan cohlan i amah rocotu ah a kan chiah, a kan ser. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. A va sunglawi tuk hringhran dah. Cu Bawipa innchungkhar cu hi Khrihfabu hi kan si. Cu Khrihfabu ahcun Jesuh Khrih nih a timi cu khamtu vialte, vanpang vialte, hri khamtu vialte, Circik cincik vialte kha a chah dih cang i thleidannak Gentile mi siah Judah mi siah thleidannak zeihmanh um ti lo Khrih ah pumkhat kan si. Kan dih vialte hi Khrih a ṭengnge lawng te kan si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Cu Khrihfabu Pathian innchungkhar cu hi hi kan si. Cu chungah cun thleidannak um lo i pakhat le pakhat i neih entainak um lo i cu Khrihfabu chungah cun laihri khat unau chungtel khat kha kan si. Hika hin kan van hmuhmi cu innchungkhar khat sinak nih a hun langhter rihmi cu kan nih Laimi ahcun nang khua deuh eh, nang peng deuh eh, nang tlang deuh eh timi kha um ti lo. Cucaah tukum zong hi kum dongh lei ah khan election hna kan ngei ṭhan te lai i kannih kan bu cu hi kan tei tuk kan tei ngai cang rua ka ti. Peng na tlang le khua la ṭanh um ti lo um tuk ti lo in ka hmu. Cun Cathiang nih a kan cawnpiak rihmi cu kanmah zong nih thleidan kan thiam haumi si mu nu le pa hna. Khua hi Khrihfabu si lo. Khua hi Zephai, Hlamphei, Khuabung te hna hi Khrihfabu si lo, khua a si. Khrihfabu cu hihi a si. Khua cu innchungkhar thi le sa aa tlai aa tlaimi innchungkhar khat bantuk an si. Cun khua le Khrihfabu hi caan caan zeimawzat ahcun kan peihter tawn hna. Rak peihter ding kha a si lo. Khua khat cu u le nau kan si dih hna. Nuhrin khat pahrin khat bantuk khan kan hmu dih hna ding a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cu hi Khrihfabu cu thlarau nih hrinmi innchungkhar khat kan si. Thlarau innchung le taksa innchungkhar kan si. Cahcun kan paihter ding kha a rak si lo. Caan tampi ahcun mino kan cawlcanghnak zongah a kan dawnkhan tam tuk, a kan dawnkhan biktu hi pengtlang rak si pah tawn. Kan khua pawl maca kan tuah lai eh, maca kan kan ti lai tiah khua kha va tuah dih hna selaw mino kan cawlcang kho ti lai lo cu. Ka hei chim duhmi cu khua nih tuah ve dingmi a um ko. Thlarau innchungkhar nih tuah ve dingmi kha a um ve ko. Kannih cu thlarau innchungkhar kan si caah thlarau lei thil kha kan tuah dih ding kha si ko. Thazaang pek aan duh hna. Nu le pa hna zong khua le Khrihfabu kha nan rak thleidan thiam ngai dingah thazaang pek aan duh hna. Khrihfabu cu Cathiang nih zeidah a ti ti si ahcun Khrihfabu cu Bawipa Bawi Khrih i a monu kha a si a ti. A dirhtu cu amah a si, a lu zong kha amah a si a ti. Cu Khrihfabu cu Pathian bia kan cawnnak, pakhat le pakhat kan i taatnak, fim kan i chimhnak, ngaihchiatnak le chiatni ṭhatni nun kan i hrawmhnak, Pathian nih a kan fialmi rian lianngan zultu ṭha tampi kan sernak hmunhma a si. Bawi Jesuh nih philh lo dingin Bawipa zanriah a kan cahtakmi kan hmanṭinak hmunhma a si. Cu Khrihfabu hi thlarau innchungkhar si i thlarau kan tuah dingmi kha kan tuah awk a si. A dang nih an tuah ve ding kan tuah awk si ko ti kha hi chung te hin thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu he kan i hlat chung paoh cu thlarau nun ah kan ṭhang kho lai lo. Mino hna zong if you distance yourself from the church, you will never grow in your walk with the Lord. In a Christian life, you cannot grow by yourself. You need other brothers and sisters in Christ who would pray for you, who would worship with you, who would fellowship with you. Khrihfabu cu thlarau innchungkhar si caah kannih zong hi kan hnulei zong kha ka rak chim cang i pum chuah dih tik zong khan vuk kan chuak chuah dih ti lo le a ṭha ngai danam hna kan i tlai dih cang. Aa dawh dih ning aa dawh duh khi zei kan ti lai Aa thei bal lomi zong aa thei dih ding kan si cu. Lampi hna nan Walmart hna nan i tong i na innchungkhar na theih lo si ahcun ningzak ngai si cu. Pastor te le Khrihfa upa le hruaitu upa lawng nih theih ding ti ka si lo. Kanmah le kanmah hrim kha kan i theih hau. Cun Khrihfabu hna ka thla tla lo ti kha ti ding si lo. Na innchungkhar a thlatlak lo na um bal maw? Innpi na ṭhut a thlatlak lo na um bal maw? Kan thlatlak ding hrim ka si. Minung hna zong kha an vun ra i ah ka thla zarkhat an ra zar nan ra ka thla tla lo hoi ka ngei lo ten chuak ṭhan cu. A sa ding kha si lo. Hi this is your home, your second home, your spiritual home. This is where you belong. This is where you worship the Lord. So when you when you when your friends come to church and they say, hey, I don't have friends, I don't feel like I belong here. No, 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 they belong here. This is their home. Okay. All of you guys, this is your home. This is where you belong. Because all of us, we are all brothers and sisters in Christ. We are the household of God. Bawipa nih a kan pekmi innchungkhar kan si. Nu le pa hna zong hi kan chungtel vialte hi Bawipa nih u le nau aan pekmi hna an si cu. Nu le pa vialte hna zong kan nu le kan pa nan si. Mino vialte hna hi kan nu le kan pa nan si. Nan fale, thlarau nan fale kan si. Dawtnak in zawnruahnak in nan kan cawnpiak ding, nan kan chimhring ding ka si ko. Cu bantukin Pathian innchungkhar khat ah cutin khua kan sak ṭi le kan um ṭi si ahcun Khrihfabu hi a thlum al tukmi si, a nuam tukmi si. Khrihfabu ah hin party nang deuh kei deuh ti zong kha um phung hrim si lo. Kan nih bu zong um zong um lo le a ṭha tuk. U le nau ah u le nau i ral phung si lo cu. U le nau i ral phung si lo. Zeicahtiah u le nau cu kan mission aa khat, kan i tinhmi aa khat. Hi thlarau innchungkhar Bawipa nih a kan pekmi hi dawtnak in, daihnak in, remnak in kan i zohkhenh ding le kan i hrui ding ka si. Cu kan rak luh tikah biakinn rak luh tik zongah lunglawm tein i chawn hna usih. Pakhat le pakhat innpa chakthlang kan i daih deuh si cun i chawnbiak hna usih, i daw hna usih. Tikha a thar in thazaang pek kan duh ṭhan hna. Khrihfabu kan ngeih cu, Pathian innchungkhar kan ngeih cu, cu chungah kan um cu, thazaang petu kan ngei tinak si cu Khrihfabu chung kan um hi. Thazaang petu na ngei, dirkamhtu na ngei tinak a si. Thlacam piaktu na ngei tinak a si. Ngaihchiat na ton caan ah, har na ton caan ah aan ngaihchiatpitu na lung a fah bantukin a lung a fak vemi Khrihfabu kan si. Naa lawmh caan ah aan lawmhpitu kan si. Vawleicung ah hin maw nangmah nakin ṭha deuh seh ti aan duhmi cu nan nu le na pa an si. Kan nu le kan pa an si. Ka pa nih hin amah nakin keimah hin thiam deuh seh, ṭhawng deuh seh, hngal deuh seh ti a ka duhtu cu amah lawng a si. A pahnihnak hodah an si cu Khrihfabu kan si. Khrihfabu nih hin ṭhangcho seh ti aan duhpi aan duhpiaktu aan duhpi bik cu tu cu Khrihfabu hi kan si. Zeicahtiah na thlarau innchungkhar kan si caah a si. Kanmah pastor te zong nih hin ni hnih ni fatin te Khrihfabu nan caah thla kan nan cam pek peng hna. Kei zong hi directory ka ka kau i innchungkhar khi kan campiak tawn hna. Nan inn ka rak phan lo nain directory te khin kan campiak ve hna. Mino hna hi cazin ka lak i an min te khi ka campiak hna. Nan si cio lai. Keimah nak hin kan mino chairman pa hi ṭhangcho dawh seh ti cu keimah nih ka duh cu. Keimah nak hin sa alan hna hi ṭhangcho dawh seh ti khi pastor sinak in an u an unau sinak in ka duh piak hna. Cu bantukin Khrihfabu ahcun pakhat le pakhat kanmah nakin ṭhang deuh hna seh ti ah khin kan i duhpiak hna. Cucu thlarau thlarau sin a rami dawtnak in khan a si. Cu Khrihfabu um hi a sunglawi tuk, a thlum al tukmi a si. Pathian innchungkhar kan si bantukin hi Khrihfabu kan um hi i lawm hna usih ti kha sawm kan duh hna. I lawm hna usih. Kan senior nih a kan cawnpiak tawn bantukin cu lawmhnak cu i pumhnak in peknak in thlacamnak in thangṭhat nun in khan hmai kan fong ding kha a si ti kha thazaang pe kan in duh hna kan duh hna. Kan Sunday school ngakchia vialte hi kan dihlak kan si lai. ZBC ngakchia vialte hi ṭhang dih hna seh ti hi Pathian thei dih hna seh hmailei ah rian ṭha tlai dih hna seh ti hi kan dihlak kan duhpiak dih hna cu. Nu le pa tluk dengmang in khin kan dawt cio hna. Thi le sa aa tlai lomi pi kha kan dawt hna cucu thlarau in a rami dawtnak in khan a si. Hi bantuk hmun ah um hi nu le pa hna a thlum al tukmi, a nuam tukmi a si ti kha thazaang pek kan duh hna. Khrihfabu chung kan um cu thlarau ah hawi le kom kan ngei tinak si, u le nau kan ngei tinak si. Khrih nun in kan ṭhan khawhnak ca dingah Pathian bia cawnnak hmun kan ngei tinak a si. Pathian nih a kan kawh hnawhchan rianṭuan nak hmunhma kan ngei tinak a si. Khrihfabu tluk in hin innchungkhar dihlak in i pumpeknak ṭhabik um lo. Khrihfabu chung hi nan chungkhar dihlak in i pumpek nak hmun ṭhabik cu a si. Cun Khrihfabu hi chungkhar i sersiamnak ah hmun ṭhabik zong a si. Nu le pa hna, Khrihfabu hi cutluk in cun Bawipa nih thlua a chuahmi a umpimi si ti kha thazaang pe kan duh hna. Cathiang kan vun rel bantukin hi Khrihfabu cu Jesuh Khrih hrim nih amah hrim kha a hram a si. Kan lu zong kha amah a si. Kannih vialte hi a ṭengnge kan si. Hi vawlei kan nun chungah amah nih a kan cahtakmi rian lianngan ṭuan ṭuan dingah kawhmi kan si. Dawtnak tein mino vialte hna biakinn an phaknak dingah kan ṭuanṭi hna lai. Kan pale vialte mission rian kaupi kan ṭuan ṭuannak dingah kan ṭuanṭi hna lai. Khan Khrihfabu cu innchungkhar khat kan sinak lungthin dawtnak in khan kan ṭuan ding si ti kha thazaang pe kan duh hna. Ngakṭah bantuk a rak simi, hlawt a rak simi ka Khrih thawng in innchungkhar khat ah a kan ser. Kanmah Laimi zong kanmah zong kan Khrihfabu zong hi vun ruat ṭhan hmanh selaw Laitlang um selaw kan khua pakhat hmanh aa lo lo kan i tong bal lai lo cu. Kan hmu zong kan hmu lem lai lo. Mah vialte kha Khrih nih a thisen thawng in a dawtnak a vel thawng in u le nau ah a kan ser dihmi kan si. A sunglawi tuk ee nu le pa hna, a sunglawi tuk ee. I daw hna usih. Hi Khrihfabu ah hin i pumpe hna usih tiah sawm kan duh hna. My brother and sister, mino vialte hna zong i pumpe hna usih. This is your home. Okay? Don't feel shy. This is where you belong. This is your house. This is your home. And all of these are your parents. They are all your brother and sister. They are all your parents in Christ. Cu lungput te he hi Khrihfabu ah kan um ṭi si ahcun kan i nuam hna lai. Na ngamnak daihnak um lai. Pathian rian kaupi kan ṭuanṭi ko hna lai ti kha tuchun caan in sawm kan duh hna. Biathiang kan ruahmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.